When the sun comes up on the morning side of the hills of paradise, its enchanting fascination would soothe a pair of eyes. The lush and greeny mountains where those little bushes grow, that's exotic Lanka where milk and honey flow. Wake up in Sri Lanka to a nice hot cup of tea. It would make you feel so wonderful and happy as can be. Invigorating nourishment, the best in quality. Wake up in Sri Lanka to a nice hot cup of tea. Wake up in Sri Lanka to a nice hot cup of tea. It would make you feel so wonderful and happy as can be. Invigorating nourishment, the best in quality. Wake up in Sri Lanka to a nice hot cup of tea. It's good for all, the young and old, never mind the age. It's excellent in 1,000 ways, this healthy beverage. Its flavor you savor and aroma you quest. Naturally you would agree that Ceylon tea is best. Wake up in Sri Lanka to a nice hot cup of tea. It would make you feel so wonderful and happy as can be. Invigorating nourishment, the best in quality. Wake up in Sri Lanka to a nice hot cup of tea. It's good to drink it anytime, it's the best drink of the day. Anytime it's tea time in Lanka, so they say. Ceylon tea from Lanka, the world throughout acclaim. It's the drink of kings, the king of drinks, ask for it by name. Wake up in Sri Lanka to a nice hot cup of tea. It would make you feel so wonderful and happy as can be. Invigorating nourishment, the best in quality. Wake up in Sri Lanka to a nice hot cup of tea. Let's praise this mellow golden brew that people like the most, and raise the cup that cheers the most. Let's drink it as a toast. Embrace my friends in brotherhood with a nice cup of tea. For love, understanding, peace and amity. Wake up in Sri Lanka to a nice hot cup of tea. It would make you feel so wonderful and happy as can be. Invigorating nourishment, the best in quality. Wake up in Sri Lanka to a nice hot cup of tea. නෙළුම් ඔබේ අත මට දෙන්න ආහා ළඟම තියෙන පියගැට පෙළ දිහා බලන්න ඔබේ සිනිඳු පාද තබන්න ළඟම තියෙන පියගැට පෙළ දිහා බලන්න ඔබේ සිනිඳු පාද තබන්න හංස පැටව ඉන්නවා මාළු කීනා යනවා කුරුළු නාද කරනවා විලව් පිළුම් ගසනවා මල් පිපී තිබෙනවා අමරු වෙයි පොරකනවා යන් සිරිය විනෝදයෙන් නැලලී යනවා එන්න යන්න නෙළුම් විලේ නෙළුම් කඩන්න නෙළුම් ඔබේ අත මට දෙන්න ආහා ළඟම තියෙන පියගැට පෙළ දිහා බලන්න ඔබේ
ඔබේ සිනිඳු පාද තබන්න ළඟම තියෙන පියගැට පෙළ දිහා බලන්න ඔබේ සිනිඳු පාද තබන්න තුරුළු ජෝඩුවයි පෙම් ජවනිකාමවයි අප දිහාවේ බලයි අපිට විහිළුවක් කරයි සුදු මං වේතමයි අප දෙදෙනන් එක්ුණයි අනංගයා රජ කරන්නේ මෙවැනි තැන්වලයි එන්න යන්න නෙළුම් පිලේ නෙළුම් කඩන්න නෙළුම් ඔබේ අතමට දෙන්න ආහා ළඟම තියෙන පියගැට පෙළ දිහා බලන්න ඔබේ සිනිඳු පාද තබන්න පියගැට පෙළ දිහා බලන්න ඔබේ සිනිඳු පාද තබන්න එන්න යන්න නෙළුම් පිලේ නෙළුම් කඩන්න නෙළුම් ඔබේ අතමට දෙන්න ආහා ළඟම තියෙන පියගැට පෙළ දිහා බලන්න ඔබේ සිනිඳු පාද තබන්න ළඟම තියෙන පියගැට පෙළ දිහා බලන්න ඔබේ සිනිඳු පාද තබන්න ඔබේ සිනිඳු පාද තබන්න